Jesuh cun a pan hai an hnenah, "Lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah cu ka hnenah pek a si zo. Curuangah feh uhla miphun hmuahhmuah ka dungthluntu va siter uh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in baptisma va pe uh. Cule ka thupekmi hmuahhmuah thlun dingin va zirh uh. Hngilh hlah uh, san a cem lai hlan lo nan hnenah ka um ringring ding," tiah a ti. Ca Thianghlim Pathian in a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Amen. Sim zo bangin baptisma hi ziangtik caan ah kan la ding ti si len, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin kan zum, kan cohlan le vete in hmun dang, ram dang ih tetti hman kan khan hlan ih kan nun ih kan tuah dingmi si. Nan remcan lonak tete ruangah tuisun ni ah hin ih kan rak tuah thei lo ih kum dang ah cun ih camping kan neih, kan ṭheh ni ah a remcang cang khat in ram hnuai ah, tikua ti vek ah tla baptisma kha ih kan pe aw ṭheu ih tuisun hi kum 2 sung lai cuti vek kan tuah thei lo ruangah Pathian remruat sawn tla a si ding. Camping kai remcang thiam lo. Asinain Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiah zum zo si. Baptisma nauhak lai ah pianthar hlanah tidai kherh maw, pakhatkhat a sinah nunnak ah diriam thei lo. Keimah tla ka si ve a si. Ih Baibal tlawng ka kai kum thumnak ah hin fiang tein baptisma hi hiti thler aw khal a si lo ih a duh ti paoh khal a si lo. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ah ka pom ih a hrangah ka nungthlang ding ka nun ka ap a si. A dungthlun dingin ka nun ka ap a si, a titu pawl hrang ih co ding ti kha ka von fiang ih keimah rori khal in a Baibal tlawng kai kum thumnak ah zaangfah tein baptisma in pe aw ka ti ih cutiin baptisma ka co ih ka thinlung ih rong ummi cu arkhau khu on vekin ka zaang vuar ving ka ti. Zianghman dawnkhamtu um nawn lo khin Pathian in cak zet in in thluasuah vekin ka thei. Tuisun khalah hin nan zumnak dinsuahpi in Pathian sunlawinak hrangah Pathian thupek thlun in himi nan tuah tik khan nan nunnak ah Pathian thluasuahnak khal a um tengteng ding ih cumi ah tuisun ah ka von sim duhmi cu himi hi Pathian hna nan ṭuan le nanmah zawn ih Pathian dung nan thlunnak ah a lo caktertu dingah nanmah khal in diriam zet in tuisun ni ah hin thinlung ih nun apnak thaw in himi nan tuah ding khal kha ka von lo sawm ve hai si. Asilen kan evangelist hau in mipi lam khan hla, Maw Lungawi Ni ti kha ih kan rak sak ding ih cutiin kan secretary le kan chairman bawmnak thaw in a sangsang tein hitawk lam ihsin ka hnenah hin nan rong lut ding ih hitawk ah hin cutiin baptisma peknak in caan kan hmang ding ih kan caan kan ṭheh le ṭheh maimai kha tawk ah hin kan tlar ding ih thluasuah peknak in kan caan kan khar. Kei cumi ṭheh ah mipi lam in cibai buknak kan nei ding ih tuisun ih kan program kha cutin kan khar ding a si. Mipi lam kha rung ding cio in hla lam run nei cio dingah kan lo sawm. Aw, si. Aw, tuisun ih lungawi ni si. Diriam takin hla tla kan sak ding. Runtu Bawipa ka cohlan in, atu keimah lungawi ni in, sim ka duhmi zakip theih in, lungawi ni, lungawi ni. Jesuh I ṭhen lo in ka hnen um seh. Lungawi ni, lungawi ni. Jesuh in ka sual a thiangfai ni. Thlacam in hngak aw in si. Nitin te lungawinak in sim. Lungawi ni, lungawi ni. Jesuh in ka sual a thiangfai ni. A thei ka thukham mi bangin. Thukham nitin a fekter. Nunnak caan a cem hlan tiangin. Amah thangṭhat in ka lawm ni. Lungawi ni, lungawi ni. Jesuh in ka sual a thiangfai ni. Thlacam in hngak aw in si. Nitin te lungawinak in sim. Lungawi ni, lungawi ni. Jesuh in ka sual a thiangfai ni. Aw lungawi ni ka duh bik ni. Aw lungawi ni ka duh bik ni. Runtu Bawipa ka cohlan ni. Atu keimah lungawi tein. Sim ka duhmi zakip thei in. Lungawi ni, lungawi ni. Lungawi ni. Jesuh in ka sual a thiangfai ni. Thlacam in hngak in si. Nitin te lungawinak in sim. Lungawi ni, lungawi ni. Jesuh in ka sual a thiangfai ni. A hnaṭuan lianpi a ṭheh zo. A hnaṭuan lianpi a ṭheh zo. Keimah Bawi Jesuh ta ka si. Ka hnen a ra, nem tein i ko. Nem tein i ko. A aw ka thei, a aw ka thei. Lungawi ni, lungawi ni. Lungawi ni. Jesuh in ka sual a thiangfai ni. Thlacam in hngak in si. Nitin te lungawinak in sim. Lungawi ni, lungawi ni. Jesuh in ka sual a thiangfai ni. Ka lungretheihnak a daiter. Ka lungretheihnak a daiter. Ka sual ngamnak in i khatter. Amah thawn kumkhua um ka duh. I ṭhen lo in, i ṭhen lo in ka hnen um seh. Lungawi ni, lungawi ni. Jesuh in ka sual a thiangfai ni. Thlacam in hngak in si. Nitin te lungawinak in sim. Lungawi ni, lungawi ni. Jesuh in ka sual a thiangfai ni. A thei ka thukham mi bangin. A thei ka thukham mi bangin. I thukham nitin a fekter. Nunnak caan a cem hlan tiangin. Amah thangṭhat in ka lawm ni. thlacam ding hla, kum ding in zir. Nitin te lungawinak in sim. Lungawi ni, lungawi ni, Jesuh ka sual a tlengfai ding. A thei ka lungkammi bangin. A thei ka thukammi bangin, i thukammi in a fekter. Nunnak caan a cem hlan tiang. Nunnak caan a cem hlan tiang i amah thangṭhat in ka lawm ding. Lungawi ni, lungawi ni, lungawi ni, Jesuh ka sual a tlengfai ni. Thlacam in hla, kum ding in zir. Nitin te lungawinak in sim. Lungawi ni, lungawi ni, Jesuh ka sual a tlengfai ni. Thlacamnak ka run nei ding. Bawipa, kan lungawi tuk lawmmam, tuihsun ni ah na hmin sunglawi thangṭhat in um sin ko seh. Amen. Kan lakah minung pakua kan u le nau hnenah na rundamnak a tak rori in na thuthlun in baptisma laknak thawn tetti khan thei ding ih caan sunglawi in peknak thu kha lungawi thu kan lo sim bet a si. Amen. Tuihsun ah Bawipa, na hmaika ah le mipi hmaika ah kei cu Pathian ih fa ka si, ka nunnak Pathian hrangah nung dingin ka hlan aw, a titu hi kan u le nau pakua hrangah thla kan cam a si. Na thupek thlun ih hiti Bawipa baptisma an laknak a si hin minung ih kan pek thei lomi lungawinak, hnangamnak, thlarau lam malsawmnak phunkim, thazaang thar, cahnak thar na run pek dingah Jesuh na hmin thluasuahnak kan pe a si. Bawipa, an pumpak, an innsungsang, tluknak, bahnak, rilhtheinak lak khalah nangmah in humhim in anmah le zawnah nasa zet ih na mi hman, na ram hrangah mi ṭangkai an si theinak ding khalah na kut sungah ka lo tlang fawn a si. Tuihsun ni ah thlacamnak thawn tlantawk fang ihsin beiseinak kan rak thlirmi baptisma program kan neihmi tla a thok lai cem tiang in hruaitu cem ni nei lo kan Pa Pathian duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruai hnangam daihnak cu kan u le nau pakua hnenah siseh, kan zate hnenah thar in tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Amen. Sile, cibai ha. Thil a min maw? Okay. Kei hian ha. Kei cu tawk ni khai ni. Oh. Tawk sin kha, thang cibai kan run khawh aw. Hi lam khal khan, cang cang khan cibai kan run khawh aw.